Tír Chonaill, Séamus na Gaeilge, níl mé ag magadh chor ar bith, you know, i ndáiríre. It's gotta be as as Brooklyn Nua-Eabhrac, tá mise ag rugadh is tógadh i mBrooklyn agus tá mé i mo chónaí i gCape New Jersey faoi láthair agus tháinig mé go hÉirinn a ghlacadh páirt san Oireachtas. Agus cad a, bhfuil tú ag glacadh páirt i gcomórtas nó bhfuil tú ag freastal ar imeachtaí? Sa chomórtas, bhí mé ag glacadh páirt sa chomórtas, i gcomórtas na bhfear faoi 35 bliana d'aois, an comórtas cáilithe, san oíche amárach. So. So bhfuil, bhfuil amhrán agat, an bhfuil? Ó tá, tá. Canfá véarsa de? Ok. Cén t-amhrán? Aon amhrán is maith leat. Ok, ok. Idir Caiseal agus Iúr Choill a casadh Dún Cúilín Sí searc ciúin céilí fá mo choinne sa rang Rug mé greim cúil uirthi 'gus leag mé ar a drúcht í 'Gus d'fhág mé an creidiúint aici sileadh an ndeor. Agus sin véarsa de. So cad cad as a bhfoghlaim tú an amhrán sin? Ó dhlúthdhioscaí éagsúla agus ó leabharthaí agus rudaí mar sin. Agus ó Raidió na Gaeltachta fosta. Alright, agus cén spreagadh atá agat? Ó bhuel, tá dúil mhór agam sna hamhráin seo, so tá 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 port port iontach iontach maith you know baint leis na hamhráin agus you know fosta you know seo dóigh mhaith le foghlaim na Gaeilge bhfuil fhios agat you know más thig leat an t-amhrán a fhoghlaim go ceart you know beidh na foclaí agat, gramadach cheart agus na fuaimeanna cearta fosta agus sin an rud agus d'fhoghlaim mé you know lear Gaeilge fríd an mheán seo. Cár fhoghlaim tú do chuid Gaeilge roimhe sin? Ón chlár you know Now You're Talking atá ainm air. Cheannaigh mé you know an clár seo cúpla bliain ó shin. Casadh orm bean as an Ghaeltacht i Meiriceá, Treasa Bean Uí Mhurchaidh, agus bhí suim agam sa Ghaeilge ón am a bhí mé óg ach cha raibh Gaeilge ar bith agam ach bhí náire orm nach raibh Gaeilge ar bith agam san am sin. So cheannaigh, dúirt mé liom féin go gcaithfidh mé foghlaim na Gaeilge gan mhoill. So i mí an Mhárta 2006 thosaigh mé leis an tionscadal seo agus bhí mé ag foghlaim na Gaeilge ón am sin you know, gan stad ar bith agus beidh mé i gcónaí ag foghlaim you know, you know, ní, ní, ní chuirfidh mé stad ar chor ar bith ar foghlaim na Gaeilge bhfuil fhios agat, you know, ba mhaith liom i gcónaí i gcónaí a bheith ag caint an sa teanga seo, an teanga, teanga dhílis mo chroí, bhfuil fhios agat, agus is aoibhinn liom you know, Gaeilge i bhfad níos mó ná aon teanga ar bith eile ar an ábhar go bhfuil go b'é seo an teanga, bhuel, teanga mo shinsearaigh. Teanga mo shinsearaigh. Abair liom rud amháin, saghas, níor thóg sé 2 bhliain duit an méid sin a fhoghlaim. Tá tú ag déanamh go maith. Ó, go raibh maith agat. 2 bhliain go leith. 2 bhliain go leith. Agus ar fhreastail tú ar aon ranganna nó? No, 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 níor fhreastail mé ar rang ar bith go dtí, go dtí an samhradh seo. Bhí mé in Oideas Gael. Bhí, bhí mé in Éirinn don chéad uair ariamh i rith an tsamhraidh seo. Bronnadh scoláireacht orm ag Liam Ó Cuinneagáin agus, you know, scoláireacht freastal ar Oideas Gael. So, you know, ghlac mé, you know, rang amháin Cruinneas na Gaeilge le Éamonn Ó Dónaill. Éamonn Ó Dónaill, an fear céanna a scríobh an leabhar agus an clár Now You're Talking. It's like, wow! So, Nach beag an dóigh. Dá mba rud é go raibh, dá mba rud é go gcuirfí ceist ort, cuir Béarla ar d'ainm, cad é an Béarla atá ar d'ainm? Cad é an Béarla? Cad é? Béarla atá ar d'ainm. Oh, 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 okay. Oh, James Fennessy. Right. Béarla. Ach ní, ní maith liom Béarla. An féidir, an féidir é sin a rá i gcanúint Brooklyn, James Fennessy ó Brooklyn, New York? Okay, James Fennessy from Brooklyn, New York. That's my natural accent in English. You know, I really am from America, okay? So, Okay, sin an rud, okay. so, ar ais go Gaeilge. All right, all right, sin go breá, go raibh míle maith agat. Okay, go raibh míle.